Астананың ең үздік тауарлары анықталды. Қазақстанның үздік тауары көрме байқауында 60-қа жуық елордалық кәсіпорын ішінен Алтын Орда дизайн үйі Астана ЛТД тігін машинасын өндіретін кәсіпорын үздік шықты. Енді жеңімпаздар республикалық деңгейде сайысқа түсетін болады. Жалпы Қазақстан бойынша 500 кәсіпорын үздік тауар атануға үміт білдірген. Солардың 120-дан астамы республикалық байқауда бақ сынасады. Және бір айта кетерлігі, 10-ші рет өткізіліп отырған шараның жеңімпаздарын биыл шенеуніктер, мемлекеттік қызметкерлер емес, кәсіпкерлердің өздері анықтайды. Егер біз өзіміздің шығып жатқан тауарлардың сапасын көтермейтін болсақ, ертең бізге өте қиын болады. Өйткені басқа Ресей тарапынан, басқа мемлекеттер тарапынан бізге тауарлар кіре бастайды. Сондықтан біз бәсекелестігімізді, өзіміздің сапамызды арттыруымыз керек. Осы конкурс соған арналған.